Фыдыбӕстӕйон Стыр хӕсты боны цытӕн уагъд ӕрцыд Цхинвалы районы гом чемпионат стъолы теннисӕй. Ерыстӕ уагъд ӕрцыдысты Цхинвалы скъола-интернаты. Уырдӕм хуынд ӕрцыдысты ӕрмӕст Цхинвалы районы ӕвзонг спортсментӕ нӕ, фӕлӕ ма иннӕ районты минӕвӕртты дӕр. Турнир сфӕнд кодтам гом турнир ауадзын, цӕмӕй иннӕ районты дӕр фӕхонӕм, ӕрмӕст Цхинвалский район нӕ, фӕлӕ ма Ленингорский, Знаурскимӕ, Дзауский районы дӕр фӕхуыдтам. Иуылдӕр сын ӕхсызгон уыдис, кӕй сӕ фӕхуыдтам, мӕ мӕнӕ ӕрцыдысты мӕ иуылдӕр хайад исынц. Чемпионаты хайад райстой республикӕйы районтӕ иуылдӕр. Ерысты фыццаг хатт хайад райста Ленингоры районы командӕ. Районы спортивон кад хъахъхъӕдтой Хуриты Гивийы номыл Цъинагары астӕуккаг скъолайы ахуырдзаутӕ. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕхсызгон сын уыди сывӕллӕттӕ, уымӕн ӕмӕ районы первенствотӕ кӕй хонынц, уым иууылдӕр сты цалдӕр азы фӕд-фӕдыл уӕлахиздзаутӕ иууылдӕр кӕй ракодтон, уыдон. Мӕ районы адӕттӕ мӕ фыццаг хатт рахызтыстӕм ахуыдзӕн турнирмӕ. Дзӕбӕх цӕттӕ сты, нӕма цы хъӕзтытӕ кодтой, уым дӕр сыгъдӕгӕй рамбылдтой. Иу партия дӕр дзы ничи фембылди. Чемпионаты уагӕвӕрдмӕ гӕсгӕ лӕппутӕ сӕ цӕттӕдзинад фӕлвӕрдтой командон ӕмӕ чызджытӕ та индивидуалон ерысты. Лӕппуты хсӕн аккаг ныхмӕлӕг нӕ разынд Цъинагары скъолайы командӕйӕн. Дыккаг бынат бацахста Ленингоры поселок ӕмӕ ӕртыккаг бынатыл та ацыдысты Къостайы хъӕуы скъолайы ахуырдзаутӕ. Чызджыты хсӕн фӕуӕлахиз цъинагайраг Джиголаты Анна, дыккаг ссис Дменисы хъӕуы минӕвар Джиголаты Алана ӕмӕ ӕртыккаг бынат та бацахста Дменисы командӕ иннӕ уӕнг Лика Динарашвили. Ерысты уӕлахиздзаутӕ ӕмӕ призертӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты майдантӕй, кады грамотатӕ ӕмӕ зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕй. Хуриты Батрадз Медойты Ренат, информацион рауагъд абон.